ætlum aðeins að fara yfir vaktina hjá Alfreð sem er mjög sniðug ef þú vilt fylgjast með ákveðnum atvinnuauglýsingum eða ákveðnum störfum sem þú hefur sérstakan áhuga. Þú ferð hérna starfsmerkingar, byrjuð því og breytir og þarna koma upp ýmsir flokkar og innan flokkana eru alls konar starfstitlar. Þetta getur notað sem ákveðna stefnumótun ef þú ert ekki viss í hvað átt þú vilt fara en ert kannski skipt um starfsvettvang eða getur hugsað þér að breyta eitthvað til. Þá er sniðugt að fara vel yfir starfstitlana, fara vel yfir flokkana og svona merkja við það sem að myndi vekja áhuga hjá þér. Hérna til dæmis heilbrigðisþjónusta, kannski hefur þessi aðili áhuga á að prófa sinnan heilbrigðisþjónustunnar á einhvern nátt. Hún kannski ekki með menntun, en það er ýmislegt annað sem hún gæti mögulega gert. Svo erum að gera að skoða bara flokkana, hvernig þetta lítur út. Það er til dæmis að skoða ýmislegt innan kennslu og rannsókna. Við vitum að hún Lísa sem við erum að nota sem svona tilraunar einstakling í þessu, hún er með grafíska hönnun þannig að ætli hún kom ekki hér upp. Grafískur hönnuður, hún vil örugglega fylgjast með auglýsingum sem eru merktar grafískur hönnuður, frábært. Og þegar búið er að velja starfsmerkingar þá vistu við það. Þetta koma strax upp 24 störf sem passaðu vaktina sem við vorum að stilla. En við ætlum aðeins að velja fleiri hluti. Við getum valið starfshlutfall og í þessu tilfelli ætlar Lísa að velja fullt starf. Og svo staðsetning. Hún býr í Reykjavík, þannig að hún er að hugsa um að velja bara höfuðborgarsvæðið. En svo geturðu, einmitt eins og ég gerði hérna, valið allt höfuðborgarsvæðið. Eða bara hakað í þar þá staði sem að þú vilt. Í þau póstnúmer sem þú vilt vinna í. Þetta fækka aðeins 19 og svo erum að gera að breyta vaktin líka reglulega ef þér finnst þú vera að fá auglýsingar sem að eigi ekki við þitt áhugasvið. Þetta virkar þannig að fyrirtæki sem býr til auglýsingu merkir sín megin, setur inn svona kannski 5 starfsmerkingar sem eiga við starfið og ef að þær merkingar passa við þínar þá fær þú tilkynningu að starfið hafi birst í Alfreð. Við mælum með því og sækir appið, Alfreð appið, af því að þá færðu alltaf tilkynninguna beint í símaðinn sem getur hentað mjög vel. Annað sem að hérna væri kannski sniðugt að segja frá er að ef við sjáum hérna bláakall þá þýðir það að þú getur notað Alfreð profilið til þess að sækja þetta starf